Diphu vang vang thut manghu ko. Wah, cheprek cheprek jong lo Diphu hai. Kang vang vang thut hai. Manghu dolo neta. Prek lap lo ke di. Prek aken nong ke. Sorkar jong heta BP sorkar aphan ta, la adi kuli bang sa. Ka Diphu blang bang ke. Chelam he muchot ko. Pini nang konatsi dolo no? Neli he, dak rongsopi si do. Rongsopi do, Diphu rongsopi Rongkhelan he. Ako ko ju ajo, na chi ju ju. La, la, chihum ruprui. Lapulo ya. Langme-o jo. Lahai ok ok ko. Ok chuji ninghang bang, kithi ninghang. Lote dak methang Karbi atum saide jo. Pu anta Rongkhelan Don Bosco athengno along ok kephi pregiam pregiam. Along jo. Pu anta do jo. Ya. Non abang ke hem si dampo pulo, arpung si dampo pulo. Athe tumi Diphu vanglo. Tumi ingting chera masi dak don hem sangkoklo. Pulo tangte ladak, laso arong, nelitum nangpaboha ahem, ahem hemphu aphan neli arjupo angton nangpachethan dunlonang. Dak nelitum kecho keduk kedok ave hem an soselo, ning kangsam su hedi. Pusi neliphan neli arjupo lam ithe. Ladak arong binong amen ke kepu abang lo ni ho? Dak arong abang ke Jensing Teron arong. Jensing Teron arong. Area abang ke? Area abang ke Upper Rongkhelan. Oh, to. Ke ladak ni nangli hem akesar amen abang ke? Neli lahai amen abang ke Soi Ingti pu. Soi Ingti di. Ko neli hem asor amen abang ke Elison Ingti. Elison Ingti. Laso Elison Ingti abang ke aphrang hadak nelitum along si nelitum a-area si, kene kam nangklemlo. Dhorom akam bo. Kam alangli aphrang hadak Dolamara kedo atumlo. Lasi labangso adim along aphrang la Kuki aron ahut pen kedo ahut, kethur nang kekat nang adim lo kejida ho. Kalang. Lo lahai ke abiti lo, ladak abang ke hem thengsong ta. Oh. Anke ako hala dak abang ke, la Kuki aron ahut kithi osomar banghini atipit lo la Tharve arong along. Oh. Halabangso ahut ke monit atum ili Karbi atum ta kamatha dar mana ajakong ave mati di. Khei hiyan, kacharvo pen bat det ta akhei kaphek pen ta kacharvo. Lason nangdokoklo. Seta non abang ke nangtum thir longpo ni. Thangta mane ning chipebi thai avelo. To, ni te. Oh. Lam ke chingki te lo sui ta ikun itu, pen tu chingki ta ikun itu te mati ya dei. Lasi non ke abang ke nelitum hem si dampo. Oi, oi. Dei. Dei, kardom. Kardom. Kardom pidun ko arvi pen ko. Tang, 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 tang. Kardom. Do kopi. Karbi Anglong arat. Pini neli nangtum aphan nangthanji ke hedi. Alam ke he. Alam ke he. Arju tha dei. Opeya. Kai Diphu damde dampli, o to ne tong dam kling kling, korli. Kai damde dampli lo ko, kholo. Diphu dam, ha? Gari nangke-ong, gari nangke-ong hi ko, Diphu he. Hako so helo ke Diphu gari dopik lo.